Deto'y napadayawan na surat pakasaritaan ti parikot iti biyag nga impatulog kada tayo ni Carlota iti Lawag City. Sagudayan nga rin ti surat yung pagayam tayo nga Carlota. Dear Cousin, sakbay man ti amin kat idanon ko man tinabara akablaw ko kata kayo nga taga Nemars Studio nga kanayan nga mangliliwa kata kami. Kaya kastamet yan di padak nga agbibuya kaya nagdingdingeg iti na dumaduma nga programa yo. Kablawak pa hindi kiti na ayat unay ti panagpuspuso ng sponsors. Naimbag nga oras ti amin papagayam mga kasin. No pa'y sa anak unay nga agkom-comment tong galagbibuya ak ni mawan ti aldaw nga palabsek. Nabayagin nga agbibuya akasin yung ket umanay nga liwliwa ken pangikat banog, stress iti naldaw-aldaw nga palagtrabaho. Yang kastamet ten napiyala nga mailiwliwag met ti anyaman nga dumdumteng nga problema. Iti agdama ket addaan iti problema kayat kung pabalakadan kada kayo isumet nga naawis tirik nat. Addaan iti asawa ken duwa nga anak kasinyong agtawen akon iti 45 ket 5. Saan mo't kidi nga ti pamilyak wenno ti asawak ti problema saan kidi nga ti pamilyak ti problema. Nga madaanak iti at tawag nan. Adaanak iti sitwasyon nga jak amo no parikot daytoy wenno saan ngamin maburbur ti anak. Tubuak iti Adams, Ilocos Norte kasinyong digiti duwang anak mi ken ni Noel nga asawa ket addamet ten bukod da pamilya. Pasig nga babae da isu na ikamang da. Isu nga saan mi nakakadenden na digiti anak mi. Agtam trabaho met ni Noel nga asawak idi dito Lawag City ket siyak nabatiak iti Adams nga kaduak met datatang ken nanang ko. Gaputa maboring ak dito lugar mi. Ngawan ti ubrak na panunutak nga surutek ti asawak di Talawag City tapno no agsara kak mo ti trabaho tapno sa anak ka maboring. Ken tapno makatulong ak maten ay ti asawak. Tanupay addan pamilya digiti duwang anak mi, akit kayat mi metlat nga tulungan nida, lalo ket addam maten apo ko mi. Irugik man nga rod ti amin kasinyong idi addak peladjay Adams. Anya nga tananang no inaksuruten ni Noel iti Lawag. Anya? Apay mga inkasurutin? Kit inakmat sumapol ti trabaho kit dyan nanang. Narigat mo't no adakla dito'y. Maboring ak mo't. Kit adamat mabalin mga obraan dito'y. Adamat trabaho. Una nanang yung saan mo't nga natalgid nga trabaho nga makuna. Nga, una anak ko, ang kasanukam nga rot kintatang maun. Magakinitatang okay lang ko na naman nanang. Kabailan nyo mat siguro. Ken, uri agawid kami mat dito eh. Uri maminsan, mamindot makabulan. Asidigmat lang tilawag nanang. Siya bagay. Mayat mat kindi tatulungam ti asawam. Kahit anya nga raw. Okay ka di ti asawam. Sana pengarod nga amo nanang. Sorpresait ko mga rod. Hikit na saya at matlano amuna tamatulungan na kapay nga agsapol iti trabaho sa jay. Ado ti mamaling nga pagserkan di trabaho nanang. Ala, makaamu ka nga rod anak ko. No nakaikid din kan, no iso nga talagat kayat mo, alakit awan ti mabalin Total kaya mimit kan tatang mo. Agyaman ak nanang. Agyaman ak launay. Surprise! Agpaiso? Umay ka talaga agyan di tilawag, nagtrabaho ka?
Wen, kasanangor datatang kinanang mon. Ha, Carlota? Bakit? Okay lang ka datatang kinanang. Kinasaritak idang adwa. Kaya da ka numit uri awanak sa tiyay. Ha, kentap no matulungan kalakay. O, tap no duwatang mangged. Tap no matulungan tamat adag iti apu ko ta. Nagiti anak ta. Uwan, mayat mo't bakit? Tap no adda kaduwag dito yung boarding house. Kentap no uray sana ka linawas nga agawi DJ Adams. Tap no lang umiliwak ka. Anya nga linawas? Kadagit tinaud-udi nga bulan kat mamindua ka lang agawid iti may sa bulan. Busy-busy nga iti trabaho. Sakit siyempre nangina mo tiplete isupay. Sa bagay, isong nga mayak dito yan. Tag tinulong ta. Agsapulak mo ti trabaho. Tapno no ti kasta. At ano ti matgedan ta. Ken may sapay. Tapno no adan kaidak nga maturog iti rabi. Day tapay ti panpanunutek. Ket uray syakmet. Noel. Mailiwak met nga kaidak ang rinabi. Saan nga ha? Kadalawas, wino kadadwa alawas laeng nga makita ka ken makadenna ka. Iso nga nga mayat ko na. Ket anya, ada nga roden kahit mo nga pagtrabahuan, ada ka di napanunot mo nga pagserkamon. Awan pa nga rod. Nga puta kasangsangpit kumitla dito ilawag. Ket adong met siguro di tati agkasapulan iti trabahador. Nalakamit lang siguro ti makastrek. Huwag na. Alain nak ito no bigat. Agin nilo te pay laeng. Ito no bigat. Inak to agsara kiti trabaho, Noel. Hi! Oh, hi. Kabarbaro ka la dito ay boarding house? Ha? When? Dito iti, ayan ti asawak. Ha? Ni Noel, asawa nak ni Noel. Ay! Adagaya may asawa ni Noel? When? Siyak ti asawa na. Imay mo ka di binisita ni Noel? Saan? Ikinagpaiswan na umayak agyan dito yan. Ketsi ka? Siya sino ka di? Ay, siyak ni Mariana. Siyak ti agup upay iti kwarto nga kaabay ti kwartuyo. Siyak ti agyan dito yung kwarto. Siksika ka di weno kaduamet ti asawam. Ay, awan pa ti asawa. Ada idi live-in partner ko. Angem awanen, nagsina kami. Iso nga si siyak laeng ti agup upay dito nga kwarto. Karuba talaga ya, mag-abay gayam ti kwarto tayo. Kahit masawa, nagyang kami titan? When? Agapo agi di Adams. Iso ti lugar mi. Kahit umayak nga agsapol ko mati trabaho. Kahit ko nga tulungan ti asawak. Ay, eksakto. Anyang mi tinagan mo? Carlota. Ay, nice meeting you, Carlota. Nice meeting you too, Mariana. Eksakto, agkasapulan iti trabahador ti pagpapaayak nga store. Ha? Talaga? When? Anya nga store day ta? Paglakwan ti appliances, ken home supplies, ken naduma-duma. Umay kan do ag-apply Mangisubmit ka lang iti resume mo. Saan daw met unay nga agdawat iti requirements. Sigurado laki di nga maawat ka. Agyaman Marina. Sige, mangisagana nga iti resume ko. Umayag to mangisubmit. Kaano ka diti mabalin? Into no bigat latan. Inak kami nagtrabaho. Ay ha, may met into no bigat tapno may isaganang ti resume mo, kuyugeng kanto. Sige, agyaman na, Mariana. Agpaiso? Uwen, inak to agapla into no bigat. Segon ka ni Mariana, agkasapulan ka no trabahador at pagpapaayan na. Oo. Awang ka di sa bali nga mabali mo pag-applyan? Aha? Aping agsapulak palat sa bali no, mayat mati pagtrabahuan na. O,
Saanak man ka napili trabaho. Nalaka ka naman ti trabaho da. Ah, oo. Nasayaat mo, damot dagos nga pag-applya mo na. Bakit? Isupay Kit nagsaya ate ni Mariana kunak. Karu ba tagayam? Dito lang nga kwarto tayan na ni. Uwen. Dito nga kwarto tayan na. Adda ka gayam live-in partner na idi nga nagsina da. Iso nga may sana kanon nga agupa. Ha? Imbaga na dayta? Uwen. Kit imbag ka data taduatan. Duata tagyan dito eh. Ken duata tag tinulong iti upad iti dayto nga kwarto. Uwen. O anya. Umuna nga rabi ita. Nasken nga giniliw ta Kitwen nabayag nga tan. Di na udi. Noel. Makababain nga rod. Anya ta kababain ko ma. Kas makita mo. Plywood laeng dito nagbaitan tayo. Iti silid ta kente silid ni Mariana. Man ano ko ma? Maawatan na met at agasawa ta. Sa bagay. Ken saan taon na nga agtagtagarin Kababain mo't ang mga numat maturugan. Kat madisturbo ti panagturog na. Ay na, maawatan na lakit di. Babae iso na. Ken adamit idi live-in partner na. Api ko mga di na maawatan. Sige. Rugyan na karoten. Api nga. Sino tayo nagtugtog? Nagtugtog dita dingding. Ni Mariana nga ta. Isumot lang ti adda dita. Api nga ta. Diya ka mo nadisturbo siguro. Saan taon nga niya pigsaan? Saan mo't siguro? Baka nairanang lang nga nagtugtog. Baka akit di ada nagsanaltek nga lutiit. Kit tinugtog na matididing. Ha? Ituloy talak. Ituloy takid di. Sige. Noel. Ay. Kung naktupay. Madisturbo nga talaga. Ngamin kit kasta nga talaga isuna. Anya? Kasta nga talaga isuna. Anya tikit mo asawen. Kagura na no madisturbo. Kagura no na dagka kanaig nga mangmangig na. Iso nga kasta. Tugtugin na tadiding no ka. Oy, Noel. Apay nga amom dayta? Ha? Adda ka di sa bali nga kinanaig mo ditoy? Ay. Natiklokan? Saan? Anya nga ko ma? Apay nga ibagam nga kagura na madisturbo. Nakagura na damang mangig na nga agkakanaig. Idinto nga duwamit lang ang kwarto ti agabay. Adayumit ti sa bali nga kwarto. Ha? Dati nga nagupa ditoy. Nga sinublat ko. Sinukatak. Ha? Dagiti agasawa nga dati nga gupupi ti dati nga kwarto isudat na kaibaga kanyak. Nga iso karon nga imakar da iti sa bali nga pagupaan takasta. Ngano kanaig da kano kagura ni Mariana tugtugin da kano tididing. Iso nga madisturbo damat. Iso nga tila adda ka. Aman. Baka mat adayin sang sangpet mga babae dito awan. Dayamat. Sa anak mo't nga kasi jay. Napudno ti panagayat ko keng ka. Bakit? Nalaing kakiti agpalusot Saan? Makatuin. Kakaiso na nga giniliw ta. Damong rabiita nga agden na dito boarding house. Sakit kasta ti pampanunutem. Kita kasanumat ngamin kiti bagam nga gusto nga ro din naamuak lang ka dagiti dati nga agyayan dito. Talaga? Ituloy tan. Ngayon mabalin ka di nga. Saan ka unay nga gas-asog? Diyak kayan? Baybayam na tayo Mariana. Nakaturog siguro.
Ang baka nagtugtugan na tumanta didingen. Dead ma. Bebe amlataan no tugtugin na diding. Apay ko ma. Agasawa tame, di na tala maawatanin. Iso nga, bebe amlatan. Oh, siyak pa din ti rumabaw king ka Noel. Oy, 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 oy. Noel. Oh, Noel. Madi, bebe dead ma. Noel. Oh, oh, oh. Siya akong ti akirabaw. Siya akong ti magtrabaho. Kabalyuwing ka ita, Noel. Noel. Babe, dead ma. Dead ma. Mahiliw ako na yun. Diyos ko, ayaw. Oh, anya ti kunakin ka? Carlota? Wen nga rin. Naawat ka adagos. Kunak tumit nga saan dauning stricto. Sigurado lakit di nga maawat ka. Oh, kaya syempre napigsaak mat iti amok Ha? Wen. Gaputa ang muda nga kinadua ka. Nga siyak tinangkuyog king ka. Iso nga inawat da ka nga trabaho dito eh. Ano kasta agyaman na king ka? Carlota? Ay, Mariana, kunak kuma. Awanti anyaman na dayjay. O at least, agkatrabahuan tan. O, adan kagiddan kong umayag trabaho. Kaya nadan kagiddan kong agawid iti boarding house. O, di ba? Ang saya-saya. Wen nga rod. Ulitek. Agyaman nak, Mariana. Umuna nga sweldo. Uwen nga rin. Oh. Hay. Nukas nga sweldo kat nakaragrag sa kaklaunay. Uray mat siya. Talay nga makaramakan ti sweldo. Ay, damong nagtrabaho? Uwen. Ngim nagtrabaho ti talon kada kumporme agmulmula tatara kay nakdingwen di Adams. Ngim talay nagtrabaho iti kumpanya. Ket iso nga urnongik dati si sweldo. Ano nga ornungim? Ha? I-enjoy mo met ati mo na nga sweldo. Umay ka sumurot kada kami. Papalan nyo? Di mit agkuyog ta nga agawid. Wen, agkuyog ta nga agawid. Ngayon, madamdama, ito na rabi rumwar tayo. Ha? Papalan nyo? In kami iti in kami agjajamming. In kami aggimik. Ha? Intay J District 1. District 1? Anya ka di tayo jay. Basta, pag-iinuman nga ada live band na. Ijay ti papapanan mi kadigiti katrabahuan ti nga daduma, tunggal sweldo. Enjoy mat ati nagrigrigatam, ti nagbanbanugam. Ha? Dakailatan. Sana kami nga mahilig ti kakasta. Kaya talaga nga inkadeng ko nga ti umuna nga sweldo, idulin ko. Ay na, nag-KJ ka ma. Rumbing na laing nga i-enjoy mo, ti mo na nga sweldom. Tasaan matladay ta ti sweldom. Ag sweldo kan tumanin into no umaya bulan. Alan umay kan, tapno da kaduwak. Dakailatan. Talaga? Di mo kayo ti umay? Saan? Sige, saan ka nga pilitin? No di mo kayat. Kitimbag man at di kasi murot ka da, Mariana. Talaga nga tsak mahilig ti kasi siya Noel, lakay. Sa bagay. Ken napanunot ko, rabi igayam ti ruwarda. Ket kuna na nga, baka parbangon to na sumangpet da. O, ket gundawayan tan Anya? Anya tiket mo sawen? Gundawayan tan. Nga awan ni Mariana, di tabangira si Led. Tapno no awan ti disturbo nga mang tugtugtog ti diding. Uwan mo't kidi Nagets kon. Sa bagay, nakanganas kan
ma-enjoy tamit laeng tiag kanaig no awan ti disturbo nga mang tugtugtog ti diding. Iso nga rod, iso nga jak simurot, napanunot ko, no awan ni Mariana di tabangi rasilid. Naganganas met laeng saan ka dilakay. Uwan peso ta ko na, urugyan ta karutan, baka gasang-sangpot ni Mariana. Maaramid ta amin kakayat ta ita. Nga awan ti disturbo. Wen. Kayat kung aramidem kanyak. Dati nga aramidem. Tunggal agawid ka di Adams. Ha? Dati bumatok ka. Tagtiliw ka iti pasayan. Ay. Kasi kan tumit ti bumatok. Tagtiliw kan tumit ti igat. Kiwet. Wen. Ay, di ba nagragsag? Tapos, awan ni Mariana nga disturbo. Saan ta nga naaramid idi na minsan day jay? Saan ta maaramid no day suna? Ngamin kasano? Di tamot makapag-concentrate. Taad-tamot isuna nga disturbo. Uwin nga rod. Mayat nga rod ti kastoy nga rumor ni Mariana. Tapno magundawayan ta. Ala sige, rukyan ta nga rod. Kasta Noel. Kailiw ko launay dayta Noel. Daytan, binatok mon. Daytan, daytan, kailiw ko launay. Si Kamet. Uy, siyak mati. Bumatok ta tiliwag takiwit mo. Daytan. Kailiw ko mo dayti. Bakit? Diyos ko, yung paglahingin ta pinasarding ka. Ha? Baka no. Anya? Baka no naglipasa kitain. Ay, saan ang mabalin Dapat, aglipas ka kanyak. Siyak mamut, ti agdata lakay. Si ka mamut, ti rumabaw kanyak. Sige. Nagmayat. Mabalinta nga agasog. Nga awan ti disturbo. Uwen. Sige. Daytan launay ti kailiw ko king ka. Noel. Carlota. Noel. May sagad mo pa'y. Tigsahang paspasan pa'y. Tanda niya ako. Sige. Agad ng tangarutan. Carlota. Bakit? Ay, Noel. Carlota. Da kayo gayam na ng Belia. Wen, Belia. Umayak ko magsingir iti upayo dito boarding house. Ay, win, gaya man niya. Panagbabayadan gayam ti renta ita. Ha? Wen, Carlota, iso na gayam ni Nana Belia. Iso ti aking bagi iti boarding house. Naimbaga malem mo, Nana Belia. Ay, naimbaga malem mo, met. Naibaga kanya ako ni lakay mo nga Noel. Naipanggip king ka. Kaya tumayak agsingir iti upa. Ay, mabit laeng Nanabelya tayo nakalaan dati pagbayad mi ti upa kini Noel. Carlota. Ha? Apay Mariana. Mabalin bumulot pa laeng king ka? Anya? Di mo ibaga. Mariana nga di ka man nagbayad ti ay isa man Nanabelya bayadak ti rentak.
Bumuludak lain kini Carlota. Carlota, mabaling ka di bumuludak? Ah, ay, di met nagsweldo tayo lang iti na minsan. Uwi na nga na ibus na ti sweldo kung sa ada kami binayadak. Ada naskin nga binayadak kin adain patulod ko di balay mi. Sige sige. Total kat sa amot pa nga nagaraw dati sweldo. Dati met sweldo ni Noel tinangalaan mi ti inggastos mi tinaldaw-aldaw. Sige, mano ka diti masapol mo? Uray, sa nga ribulaeng. Sige. Okay lang. Mabiit lang nga rod, tayo nakalain. Ay, thank you. Agyaman ak unay, Carlota. Awan tiyan yaman na. Umayak man na nagsingir. Ha? Saan ka din ay baga ka ni Noel? Nanabelya? Ni, si kagayam Nanabelya. Umayak ag singir Mariana, amo yung meten, pa nagsisingir itangal daw iti kuryente. Dati share yu ti kuryente ken tanom. Ni Aywin gayam. Ni, nalipatak mo ten. Di mo ko na nga awan man ti pagbayad mo, Belya. Ay, ada Nanabelya. Carlota, lubos-lubos ay manlaingin ti tumulong, mangtulong kanya. Kit ulit ag sweldo tayo mo tin ito nung lawas na. Apay, bumuludak man di pagbayad ko ti share ti danom ken kuryente. Awan nga minabati di ti sweldo. Sige, mano ka dito masapol mo? Anayam na tan nga 800. Taadap yung pangusarak na dito duma. Tapno no 1,800 ti utang ko ken ka. Bayadak nga bayadan into no sweldo tayo. Sige. Uray taadamot pa umanay nga ipautang ko ken ka. Basta bayadan into sweldo tayo Ket urnungig deta nga kwartak. Wen, awan ti danag. Mabit laeng Nanabelya Ta ibayadan nak pay laeng ni Carlota. Apay nga pinautangan dahi nga Mariana. Bakit? Apay? Awan matidakis na. Nasaya at matisuna ken bayadan ng tumit kano iton sweldo mi. Uwi nang hindi mo amamoy suna. Anya? Kit nasaya at matisuna kanyak. Kit isuna pa titimulong kanyak tapno maadaan na kiti trabaho saan ka di? Uwi nang amo ti tao dito nga aguutang isuna. Ang narigat ngagbayad. Anya? Ada idi roommate na. Dati ko na nga ada live-in partner na awan. Inulbud na ka. Awan ti live-in partner na. Ada roommate na idi Angim awanin, kasi mo tinaramid na kada dyan roommate na idi. Anya? Pinautangan ti roommate na idi. Idi agsingir. Apo, tirigat na kanumot nga masingir. Iso nga nagapad tsaka mo nakabaybayad pa ni Mariana Kingkwana. Lipatak ng baga king ka. Tadyak ba dinamnaman nga utangan na ka? Gandam na maigbat utangan na ka. Kat iuman mo kumamat kanya. Angin dimot imbagbaga. Kit jak matam mo. Kit adamat ipautang ko. Ken adamat trabaho na. Iso nga natalgit tirik na nga ng pabulod king kwana iti kwarta ta. Bayadan ng tumit ito sweldo mi. Kit baring bayadan ng nga talaga Kit baring singirek to adagos inton maalam iti sweldo mi. Naskin nga singireng. Kit no itid na. Kit pinagsaya atin. Kit apay no saan na nga itid? Kit baka baka di na bayadan. Kung nakas pagarigan ta di na kahit nga bayadan. Saan mo nga singirin? Saan mo nga kulkulitan? Mati nagriganak, nagbanpanugag tayo jay. Baabam lang tan syaktot mang sigir king kwanan. Mabain kanyak day jay. Sigurado ka. Syakton ti mang singir king kwanan, no di na itid into no sweldo yo. Sige nga ron, sikati makaam mo. Apay kakastati lang ang mga nadatngak dito boarding house. Bakit?
masurunak ka dahil nga Mariana. Apay, anja tinaramid na. Kasano? Di na binayadan dati utang na kanya nga 1.8. Hanya? Kunakmat kaming king ka nga narigat agbayad da jay. Anya ka ditimbaga na king ka. Imbaga na nga adda ka no ti muno na nga nakaikaryan na nga bayadan na pangusaran na ti sweldo na. Uy nga taat adot utang na. Takot ti kunak. Alay babaam na tan. Ha? Saan na mabalin singirek nga singiren. Imbaga na nga ited nanto kano ito no sumaro nga sweldo mi. Kalpasan ti do alawas. Uwen nga no saan nanto lat nga ited, samo lat nga kulkulitenen. Taapi ko mga saan. Syakto lat at makaamon. Anya ti kahit mo nga sawen. Syakton ti mang singir king kuana, ta syaktot mang tedking kan. Apaman nga masingir ko. Sigurado nga masingir mo. Ape ka rin nga makagura ka, imbagak mat ken ka nga narikat agbayad day jay. Kat kasano nga jak makagura? Kaswel-sweldo mi. Itay singirek ibaga na nga ada pangibayadan na nga umununa. Nga awan tinabatit sweldo na. Oh, ket nadamag ko iti kaubraan mi nga dadaman iti District 1? Ha? Napandaman nagigimikan Napanmanin inenjoy naman ti sweldo na sa Giant. Imbes ko mga ibayad na kanyak. Babaam na tan. Sa mulat nga salsalangadin Talaga nga jak salangadin ta. Sa anak nga kasi nga manakiapa. No, saan ko lang nga pampanunutin nga isot timulong kanyak nga nakastag ti trabaho. Talagang nga baka makasauak. Babaam na tan. Sa mo nga apainin. Saktot makaamong ko nagmutking ka. Basta singirin sigurado nga masingir mo ta. Jak kayat nga mapanlaing ti awan KSS kan na dati nagbanbanno ka. Oh, dito yan, dito bayad ni Mariana ti utang na ken ka. Ni 2,000 mo tayo Wen 2,000 mo tinted na. Inanakan na kano dati duwagas inanakan na kano dati utang na iti duwagasot 1,800 ti utang na saan ka di uwen 1,800 ito yan di bayad na imbag man nga ruta na singir mo ket ni saan mi nga sweldo adda nga tamot lang nangalaan na iti pagbayad na amo mabain ngamin kanyak ni Mariana no siyak ti agsingir iso nga inted na nga dagos iti imbagak nangiremedyo. Iso dayto, awaten mon. Ket saan mo to kasing singirin isunan? Kaya no mabalbalin ko bakit? Saan mo nga apain isuna? Pakisamaam lat tayo tinasayaat. Jak to peki di papautanganin. Akit, nagbayad mo. Narigat lag bayad, ngayon at least nagbayad no siyak timang singir. Ket no umutang man ken ka, no adalaki di, alakatik kam lata adaking ka, no ikam no saan. Basta sa among apayin ni Suna, pakitaam lang tayo tinasaya at bakit? Lakay. Ada ka din nalipatam? Ha? Anya ko mat nalipatak? Kabisadok aldaw ti sweldom. Api nga di mo pa inya ponte kanyak ti sweldom. Saman. Ginina na aklaeng bakit? Naamod to, ipasti mo. Taidulin ko. Tapno no may lasin ko matenda ti paggastos ta iti inaldaw-aldaw para makan kan irasin kon ano ti pagbayad ti bills. Sige. Amo to yun Uwan, gore ka. Alay ti wallet ko. Daytoy. Saan mo nas ka na bilangin na yan? Das ka na bilangin tapno amo. Apay. Api nga kurang ti 2,000 daytoy. Ha? Api nga kurang ti 2,000 daytoy sweldom. Ada nga min binayadak nga utang ko iti kaubraak. Ha? Kaano pa nga imutang ka? Api nga umutang ka kat adamot ti duldulin ko nga kwarta?
Nabayag nga utang ko daytan. Di saan ka ping agtabtrabaho, di awang ka pa dito ilawag. Ada nakautangak, nakaubraak. Anya? Api nga di mo man lalibagbaga kanyak dayta. Kat amin mat nga banag, no maipanggip ti kwarta, kat iuman mo kanyak. Saan ko kad na ibagaking kayo, di baka nalipatam lang. Uno nalipatak nga ibagaking ka. Bakamat, anya nga bakamat? Bakamat sikatin ang bayad ti utang ni Mariana? Api ko mga bayadak ti utang ni Mariana. Nagswerte na mo tan. Kit api nga eksakto nga 2,000 inted ni Mariana kanyak nga kunam nga nasingir mo king kuana. Tapos agya ponte ka kanyak ti sweldom kurang ti 2,000. Pangalaak ko mga ti ibayad ko king ka. Diyan ka mo baka bimale ka. Saan? Saan ka bimale? Uray may kanton di pag-ubraak. Uray damagim to di ka ubraak. Saan ka kadngagpan-panunot ti kasta bakit? Awan ti madingar aramid. Nagkataon lang mat Nagkataon lang mat nga 2,000 ti utang ko. 2,000 ti pinagbayad ni Mariana king ka nga nasingir ko. So saan ka kung magpampanunot ti kasta? Makati man. Palamisik man ta ulom. Tala ka man. Manyakit ni bakit na yan. Maburbur siya anak launay kasin yung iti mapaspasamak. Iti nagbaitan mi nga agasawa ken ni Mariana nga ka-boarding house mi, ka-boarding mate mi. Palutputek ko ti asawa kasin yung tapno agipudno kanyak no anya nga talaga ti mapaspasamak no pudno ti atap ko nga iso nga mismo tinangbayad ti utang ni Mariana. Kano anya ti relasyon na ken Mariana. Angin awan met iti pamaniknek ko iso nga amangan no nagbiddotak ket baka kaguranak ti asawa ko na. Amangan met no pudno ti kunana nga adda utang na idi nga nabayagan nga binayadan na laeng iti na udi nga sweldo na. Ken baka no agapa kami nga agasawa ko nak ta agawid ak iti Adams ket jak makaawid ta. Syempre awan ti dalan. Naglandslide met ita pansyan. Pinadas ko nga kinasarita ni Mariana kasin yung pasimple nga dinamag ko no. Anya? Sa ludsudik lain ko Mariana no. Di awanak pa'y ditoy. Anya? Awan ka diti napanpansin mo, nakitkitam nga sa bali nga babae nga kadwa ti asawa kiti kwarto mi? Ti kwarto na? Ha? Awan men. Awan makitkita. Api nga dinamag mo, Carlota. Pagatapam ka diti asawam? Saan nadamag ko lang? Sige, panawang ka pa nga ruda. Sinaludsod ko ni Mariana no adda sa bali nga babae nga nakitkita na nga kadwa ti asawa kasin yung ngamin ket adda pa mesa nga atap ko. No saan man nga ni Mariana karelasyon na itinalimed. Amangan no adda aramid ti asawak iti sakbayak pay ngay may diti lawag nga kalkaluban laeng ni Mariana. Kalkaluban ni Mariana siguro gaputa addamet pabor nga dinawat na iti asawa. Saan nga ta? Saan nga ta nga imbaga ni Mariana iti asawa nga iso ti mangbayad ti utang na kanyak kasukat ti panagulimek na. Kasukat ti saan na nga panangibaga kanyak, panangipulong kanyak ti madi nga aramid ti asawa. Posible nga taday ta. Tirigat na kit ngamin ti awan pamaneknek na. Amamok ti asawa ko nakasin yung angem bayat ti panagtrabaho na diti lawag. Nga nabaya manung aldaw, manung lawas sakbay nga agkita kami, sakbay nga agawid iti lugar mi di Adams. Posible nga nagbalo ti asawa. Nga iti panagyan na iti syudad ket adda ti sulisog
nga ada ng sulisog ken kuana, wenno ada ng impluwensya ken kuana nga kaubraan na. Ngamin idi agyang kami jay Adams, awan mo tinadamdamag ko nga madi nga aramid ti asawak. Awan mo tinakaidamdamagan na nga nagchicks wenno nagbabayi suna. Angem iti daytoy nga tawen mi isu nga isu pelat panagaramid na nga ta. Adang madigdag ko na nga late bloomers nga idi kabanwagan da saan da nga nagbababay. Ngem no kaanupay nga nataengandan adadan iti late 40s wenno 40s adada iti tawen da nga 50s isu pay laeng ti panagaramid da iti madi panagbabae da. Dahil di launay ti mangburbur tsa kanyak nga mangburburibur ti panunot ko kasinyong kasanok kadi nga maamuan ti kinapudno nga saan nga makagura ti asawak nga saan nga madlaw ti asawak nga pagat atapak isuna iti madi nga adamadi nga aramid na balakadan dakman tulungan dakman kasinyong tapno agtalnan ti panunot ken riknak anya ti may suggestion nga mayat nga strategy mayat nga aramidek tapno no maamuak ti kinapudno. Nga iti anyaman nga kinapudno nga maamuak nakasagana akto nga mangawat. Dahil di nga rod ti pakasaritaan ti parikot ko kasinyong sabi ko ket adamat na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Iyon na akong diagyaman kadagiti makaited ti balakad komento ken reaksyon iti daytoy nga suggestion iti daytoy nga parikot ko ken nagyaman ak launay ken kakasinyong ti anos laing anos ken laing mo nga nang ibasa ken nang idrama daytoy surat pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. More power to your program and God bless everyone. Tumuy maburburiburan ti panunot na nga pagayam mo Carlota, Itilawag City.